Hoy os traigo un vídeo súper especial y diferente a lo que estáis acostumbrados a ver en mí, y es que os dejo un trocito de mi intimidad y os enseño mi nevera. Estos días os he ido enseñando mi compra, cositas que considero interesantes si estáis retomando vuestros hábitos o si queréis empezar a cuidaros, y me habéis escrito un montón que os gusta mucho, que os interesa muchísimo, que por favor siga enseñando este tipo de contenido. Entonces he dado así diferentes vueltas a cosas que os puedo enseñar, hacer algo diferente a lo que estáis acostumbrados. Entonces me he decidido a dar el paso y enseñaros mi nevera. Antes de nada, comentaros que no es que en esta nevera haya todo lo necesario ni que todo lo que haya es lo correcto. Simplemente es enseñaros más cositas sobre mí, porque me acostumbráis a pedir cosas súper específicas, como una cosa me decís: ¿y esto por qué lo comes? O ¿esto cómo lo comes? O ¿qué cantidad de esto comes? Entonces para mí es como súper personal y súper complicado deciros: ostras, pues quizá esto lo estoy comiendo ahora porque me apetece. ¿Qué cantidad estoy comiendo de esto? Pues tampoco sabría decirte, porque he cogido la cucharada y le he puesto. Entonces, como veo que os curiosea mucho mi parte personal, siempre dentro de lo que viene siendo pues la parte de nutrición, dietética y alimentación, digo, va, voy a abrirme un poquito a ellos y les voy a enseñar un trocito más de mí. Cosas que os quiero comentar. La compra es la que hice ayer, pero tampoco está todo, ¿vale? Me refiero a que, por ejemplo, veréis que no hay pescado y nosotros consumimos pescado, yo consumo pescado, pero el pescado lo congelo, ¿vale? Ayer os enseñé que, por ejemplo, mi compra, que había comprado lubina y salmón, pero yo siempre tengo la costumbre de congelar el pescado por el tema de los anisakis y, bueno, pues son manías mías personales. Entonces, que quizá diréis: ostras, pues en esa nevera no hay pescado o no hay ciertas cosas. No quiero decir que esto tenga que ser todo lo que hay en una nevera, pero sí que os puede ayudar si queréis seguir un poquito mis pasos y mis pautas, ¿vale? Nada, hasta aquí os dejo un trocito de mí. Espero que lo disfrutéis mucho. Cualquier duda, hacedmelo saber de algún producto quizá que os enseñe, si queréis saber cómo lo tomo, por qué lo tomo, qué tipo de alimento es, por qué lo podéis sustituir, y que espero que os sirva muchísimo. Y ya está, creo que hasta aquí todo. Ahora pasaré a enseñaros toda mi nevera y espero que os ayude, que os animo a que lo hagáis. Yo algo que aproveché fue que, como habíamos vuelto de vacaciones, vacié la nevera, bueno, las 4 cosas que teníamos así frescas, y la limpié a fondo, ¿vale? La aproveché, hice una limpieza ya que casi no tenía nada, me fui a hacer la compra y la llené. Y de verdad es que a mí me da una paz abrir la nevera y verla de todo lo que a mí me gusta, de alimentos que me hacen estar mejor, tener energía, nutrirme, y te hace sentir bien, y también es una muy buena manera de evitar fallar, ¿vale? O sea, tener la nevera llena de alimentos que nos hacen bien, el simple hecho de, pues tenemos unos tomates cherry allí a mano, o unas frambuesas o lo que sea, así mucho mejor que ir a la despensa y coger una bolsa de patatas, para que me entendáis. Ya te hace entrar en el círculo vicioso del que os hablo muchas veces, porque tú abres la nevera y tienes unos cherries, pues ya coges un cherry y estás picando un cherry. En cambio, si tú abres el armario y tienes unos frutos secos fritos, abres y coges el fruto seco frito, que no tiene absolutamente nada que ver, ¿vale? Entonces os animo a que lo veáis, que me comentéis si os sirve, si os ayuda, si queréis que siga haciendo este tipo de contenido. Todo lo que creáis que me puede ayudar a mí a la hora de ayudaros a vosotros, ¿vale? Porque al final estas son cosas que yo creo que os pueden ayudar, pero muchas veces me comentáis cosas que digo: wow, mira, esto por ejemplo no se me había ocurrido, y es verdad que quizá yo doy cosas por hechas que vosotros no lo sabéis y que os ayuda. Entonces será un placer ayudaros en todo. Estoy súper ilusionada por retomar mis hábitos. Sabéis que he estado de vacaciones y que, aunque siempre me acompañan, al final tener mi rutina, volver a hacer las cosas como a mí me gustan, me dan una paz, me hacen sentir tan bien, y no solo físicamente, sino que a nivel mental os aseguro que lo noto un montón. Me cambia el carácter, el humor, mis digestiones, pienso mucho mejor, me siento mucho más concentrada, y por eso os animo que, si vuestra motivación de empezar a cuidaros es física, que es porque queréis un cambio físico,
yo os animo, no os voy a juzgar por ellos, porque sé que una vez tengáis esa pauta establecida, estéis disfrutando, veáis esos cambios físicos, el resto de cambios de los que os hablo, físicos, mentales, psicológicos, a nivel digestivo, vienen solos. Por tanto, si vuestra motivación de empezar a cuidaros es física, me parece fenomenal y os animo a que lo hagáis, ¿vale? Entro vídeo y a ver qué os parece. Un besito. Ahora ya estamos en mi nevera, ¿vale? Os voy a ir enseñando así pasito a pasito para que os hagáis una idea. En la parte superior todo esto son tuppers de comida preparada. Aquí tengo verduras, aquí tengo la fuente de proteína que es pollito, aquí tengo ñoquis, que sabéis que me encantan. Aquí hay unas bases de pizza, ¿vale? Para que veáis la realidad. Comemos pizza, sí, comemos pizza, pero intentamos pues o hacer la masa nosotros o cuando tenemos poco tiempo pues compramos esta masa que es de Mercadona y nosotros pues le damos la forma. ¿A qué me refiero con ello? Que ya nos cuidamos de que sea un queso de calidad el que le ponemos, un tomate de calidad, un embutido de calidad. Entonces esta pues al final es una buena opción para cuando tenemos ganas de una pizza. Esto es agua con gas, que me encanta, y esta pues la uso. No tiene por qué ser esta marca, cualquier marca me va bien, pero para hacer la limonada que tenéis publicada en mi Instagram y sabéis que me encanta. Y esto es Aquarius Cero, ¿vale? Pues alguna vez pues sí, consumimos este tipo de productos, no cada día ni a diario ni mucho menos, pero para que veáis la realidad es esta. Aquí tenemos más la parte de lácteos. Esta es una receta que os he grabado, que os tengo que publicar y os va a encantar. Y mirad, aquí tengo gelatinas, que estas son las que únicamente tienen una caloría de Mercadona. Y aquí, espera, os voy a enseñar mejor. Son justo estas, ¿vale? Esto pues de consumo esporádico, Ojo, si os sientan mal los edulcorantes, porque este tipo de alimentos contienen. Y también os voy a enseñar los yogures, que en mi caso yo consumo los Bifidus naturales. Estos son de Mercadona, pero cualquier Bifidus está bien y son enteros, no tienen por qué ser desnatados siempre. La grasa del lácteo es una buena grasa, así que no le tengáis miedo siempre y cuando pues, el resto del día la cantidad de grasa no supere la que debéis consumir. Esto es un postre de proteínas que le encanta a Héctor, de chocolate, que venden en Mercadona, y también la verdad es que está bastante bien. Si os gusta el chocolate, el dulce, mucho mejor que cualquier natilla de estas que venden azucarada, chocolateada. Este yogur de cabra natural que me gusta mucho. Este es del mismo estilo que el de Mercadona, otro como pudding de chocolate. El yogur griego ligero que me encanta, este es el de Mercadona. Y ayer encontré este en Aldi, os lo dejo aquí, todavía no lo he probado, pero me hace muy buena pinta y es del estilo. Siguiendo en la línea del apartado superior que os he enseñado, que tenía la verdura, ñoquis, bueno, comida preparada. Esto, mirad, esto es bizcocho para 5 días, ¿vale? Organización al poder. Así, lo único que tenemos que hacer es despertarnos, coger nuestro trozo, nuestra ración y comerla, ¿vale? Lo mejor es organizarse, siempre os lo digo. Y pues mirad, un claro ejemplo que me ha ido genial para enseñároslo. Estos son frambuesas, frutita, ¿vale? Y estos son pinchos de pollo. En este caso tienen a ver, el porcentaje es un 91% carne de pechuga de pollo. Después aquí hay huevos camperos. Y esto es un veggie picadillo del apartado de productos veganos de Aldi, que si queréis empezar a reducir el consumo, además de legumbres, que es de los mejores productos que podéis tomar, pues este tipo de alimentos os pueden ayudar. A nivel valores os los dejo aquí. Y bueno, lleva bastantes cosillas, pero a mí la verdad es que me gusta. Y bueno, el aceite de girasol sí que me gustaría más que fuera aceite de oliva, y el azúcar que no lo tuviera, pero bueno, la cantidad está al final, es poquita, son 3 gramos por cada 100, así que se lo perdonaremos. Estas hamburguesas también las compré en Aldi y son muy similares a las Beyond Meat, pero calidad-precio súper bien, ¿vale? Os dejo los valores, tienen 15 gramos de proteína por cada 100, están muy bien, y únicamente 1 gramo de azúcar por cada 100. Aquí tenéis los ingredientes, pero la verdad es que están muy bien, de sabor y precio, comparándolo con las otras está muy bien.
Este es de mis tofus favoritos. Si no os gusta el tofu os lo recomiendo porque este sí que tiene sabor porque viene con pimientos. Y mirad los valores, lo mismo que el anterior, ojalá el aceite fuera de oliva, pero está bastante bien, os lo recomiendo mucho. Esto no lo he probado nunca, pero me recuerda a la Eura. Cuando lo vi dije, ostras, esto parece la típica Eura, más económica, y la tengo que probar, ¿vale? Pero os dejo aquí los valores por si queréis echarle un vistazo. Tiene 18 gramos de proteína, así que bastante bien. Y aquí tenéis los ingredientes. Lo mismo, lleva aceite de girasol y azúcar, pero lo vamos a probar y ya os diré. Después este, que es del mismo estilo, pero parece como más natural. Yo creo que el otro está como más especiado. Lo tengo que probar también. Y aquí tenéis lo mismo. Los valores a nivel de ingredientes está bastante mejor, la verdad. Si os fijáis, tiene agua, concentrado de proteína de soja, aceite de navina, que ojalá fuera aceite de oliva, sal y aroma, ¿vale? Y aquí más proteína, 19 frente al 8 que tenía 18. Y este, a nivel sabor, es mi tofu favorito, ¿vale? Pues siempre que lo cocino, Héctor me pregunta si estoy haciendo bacon. Es muy ahumado, a mí me encanta. Y este también es de Aldi, ¿vale? Otra manera de consumir, pues otra fuente de proteína vegetal. Y aquí tenéis los valores. Y también tengo, justo, os lo enseñaré después, pero ya que estoy enseñando este tipo de proteínas, tengo este, que este es de Mercadona y es tofu normal. Este sí que no tiene sabor a nada. Le tienes que dar tú el sabor, pues o con especias, o con soja, o con cualquier salsita de tomate, lo que os guste. Aquí, el último cajón. Esto es de los olores, esto lo quitamos. Y aquí tenemos el tema refrescos, que para que veáis la realidad, aquí tenemos refrescos cero, no los consumimos ni mucho menos a diario, os lo aseguro, pero los tenemos, igual que tenemos pues aquí cervezas sin alcohol y cerveza con alcohol, porque en mi casa viene gente, tenemos y nosotros alguna vez tomamos, pero os aseguro que no es nuestro consumo diario ni mucho menos, y con mucha que a mí sí que me gusta mucho, ¿vale? Estos son ajos para los curiosos y va súper bien tenerlos así, es una muy buena manera que tengo yo de tomar más ajos, porque es súper cómodo, lo coges y te acuerdas más. Yo cuando no los tengo así se me olvida. Esto es café latte de este frío que le gusta a Héctor, a mí no me gusta nada, pero bueno, también lo toma. Queso, este es el de Mercadona, que me encanta, es tipo queso feta, y este es el queso cottage de Aldi, que también sabéis que me chifla, y es que los valores son espectaculares. Os los dejo aquí porque es una pasada encontrar un queso así, y que sea bajo en grasa y encima tenga sabor, porque muchos quesos bajos en grasa no tienen nada de sabor. Esta es la mermelada que acostumbro a usar, la 0%, ahora es la de célula, pero también me gusta la de melocotón, la de fresa es la de Mercadona, unas judías verdes que tengo abiertas, y por aquí, mira, otra cerveza. Aquí tenemos el apartado pues como de embutidos y carnes. Tenemos este, que es este pollo, redondo de pollo asado de la Carloteña, que esta marca tiene bastantes productos interesantes porque tienen bastante porcentaje del producto en cuestión. En este caso tiene 94% de pollo, y este es del Lidl. Todavía no lo hemos probado, pero ya os contaré. Y después aquí pues tenemos este lomo embuchado que está súper bien, de María Natura, os lo recomiendo mucho. Y jamón serrano, ¿vale? Que tampoco es algo que consumamos muy a diario, pero si lo consumimos aprovechamos y que sea bueno, la verdad. Aquí tenemos el queso Havarti o Havarti, como lo digáis, que a Héctor le gusta, yo no acostumbro a consumirlo. Y a mí el que también me gusta mucho, y lo sabéis, es el Eat Lean, ¿vale? Este me gusta bastante. Salmón ahumado, que a mí tampoco me gusta. Y a ver, que creo que aquí, pero a Héctor es que el salmón le encanta. Este es un queso así tipo Filadelfia, untable de Arla, que os lo recomiendo mucho, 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 si os gusta, porque además está muy bien de valores, os los dejo aquí. Y después los ingredientes, mirad, fenomenal también, está súper bien. Nata, leche desnatada, sal y fermentos, está muy bien y os lo recomiendo, ¿vale? Os lo dejo aquí para que lo tengáis presente. Ahora vamos a mi cajón favorito, que es el de las verduras. Tenemos un poquito de fruta y es este, ¿vale? Es que el nivel de verduras que hay en esta casa no os lo podéis imaginar, de verdad. O sea, todo esto son bolsas, hay como 6 bolsas, aquí hay más bolsas, es una pasada, pero a mí me encanta la verdura, y tener bolsas de verdura así ya preparada, como una bolsa de ensalada ya limpia, que solo la tienes que abrir y servir, te da una facilidad brutal, así que os lo recomiendo. Que si os va más bien comprar la bolsa, compres la bolsa directamente. Es lo mismo que esta calabaza, que vale, que sí que te sale más cara, pero a mí me da mucha tranquilidad y mucha facilidad tenerla ya pelada y ya cortada. Entonces la compro así. Estos son tomates para fregar en el pan. Estos son tomate cherry.
Aquí tengo 2 calabacines, 2 aguacates, plátanos, cebolla, limones y tengo más fruta afuera, más las famosas que os he enseñado, ¿vale? Este es mi cajón favorito y lo digo de corazón. Para los curiosos, esta es la otra fruta que tengo fuera. Esto es albaricoque, esto es manzana, kiwis y bueno, esto no es fruta, pero tenemos de tubérculos, tenemos patata. Y esta es la puerta de nuestra nevera. Ahora mismo bebemos bebida vegetal, tomamos bebida de almendras. Yo tomo muy poquita porque sabéis que me gusta el café solo, pero sí que después de comer a veces el café le ponemos un chorrito de bebida vegetal y tomamos bebida vegetal pues porque a Héctor le gusta y ya me ha acostumbrado. Yo de pequeña sí que tuve intolerancia a la lactosa a la leche, mi madre la pobre lo pasó fatal para encontrar en esos tiempos leche sin lactosa, pero ahora la tolero bien pero bueno, ahora tomamos esta y es la que hay en casa. Agua. Esto va súper bien. La brita esta, para los curiosos, me va fenomenal. No tengo que ir a comprar agua, venía cargada antes y va muy muy bien. Si os interesa, la compramos en Amazon. Y claras de huevo, ¿vale? Y después aquí tenemos como el apartado más de salsas, en el cual tenemos esta que es la compro en The Edge Food y está bastante bien. A mí me da muy el pego. Y es como un toque así dulce, exótico como pone. Y me gusta, por contraste dulce-salado, ya sabéis que me gusta. Entonces me gusta bastante, o lo pongo en la ensalada o en la pasta. Esto es mayonesa ligeresa. A Héctor le gusta, yo no soy mucho de ligeresa tampoco, la verdad. Estas 2 salsas, esta es la barbacoa y esta es el ketchup, están súper bien. Para mí el ketchup está muy bien logrado. La barbacoa me gusta, pero el ketchup a nivel sabor, valores y todo está fenomenal. Mirad, os lo voy a enseñar por si no lo habéis visto nunca. Os lo dejo aquí. Está muy bien. De verdad que es que lo compré hasta en casa de mis padres y dijeron que era igual que el normal. Esto es mostaza de Dijon. A ver. Esto de aquí es wasabi. Esto que está caído. Que lo hicimos en una recetita. Es wasabi. No es nada del otro mundo. Después tenemos salsa de soja para algunas veces. La guardamos en la nevera porque una chica me dijo que mejor en la nevera que se podía hacer una bacteria. No tengo ni idea. Yo le he hecho caso y ahí la tengo. Limón. Me encanta el limón exprimido. Puede ser limón normal, obviamente, y mejor quizá. Pero bueno, este me da comodidad. Lo pongo en la ensalada o me hago las limonadas que os enseño y va súper bien. Agua y el chocolatito 85%, ¿vale? Pues esta es mi realidad. Veréis, como os he comentado, que no hay pescado, pero porque lo tengo congelado. Y nada, que tampoco se trata de hacer las cosas tan bien. Se trata de ponernos lo fácil y en el equilibrio está la base. Espero que os haya ayudado y cualquier duda sobre cualquier producto, lo que necesitéis, me decís y estaré súper encantada de ayudaros siempre.